Mota Oe-Lolo fó ameasa boot ba komunidade suku Luka nia vida iha tempu udan. Mota Oe-Lolo iha suku Luka, aldeia Uma Boot, postu administrativu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque, fó ameasa boot ba komunidade sira-nia vida iha tempu udan. Abitante Ernesto Anacleto Gaio hateten, sente triste tebes tanba mota referida fó ameasa boot ba sira-nia vida, no difikulta tebes populasaun hodi transporta produtu lokál ba iha merkadu, transporta pasiente sira ba Ospitál Viqueque no estudante sira asesu ba eskola tanba ponte aat. Ho nune'e komunidade sira husu ba governu atu hadi'a lalais ponte no normaliza mota refere. Ponte ne'e komesa iha oitavu governu nia tempu, to'o oras ne'e sira la normaliza. Depois mai normaliza hasa'e lori fali rai-henek taka, maibé la lori buat ruma atu satak para atu durasaun ba tempu naruk. Agora kada tinan sira mai ne'e normaliza hela. Maibé agora tempu ida to'o nonu governu mós, agora sira normaliza to'o oras nafatin. Promete hela, promete hela, to'o oras sira normaliza, maibé povu ne'e atu asesu ba Viqueque mós labele, e atu ba halo eleitorál mós labele, depois ba ospitál boot mós labele, se halo presiza buat ruma, dokumentus ruma mós labele. Ne'e to'o oras ne'e oitavu governu husik hela ba nonu governu, nonu governu mós la halo buat ida kazu ba to'o oras ne'e nafatin. Ponte ne'e mota mak taka tiha, maibé sira husi Zona G sira mai sobu tiha, promesa hela fulan tolu atu halo fila fali, maibé to'o ohin loron fulan tolu liu tiha ona, tinan ida balun mak sira halo ponte husi sementara atu halo, ami atu kona ne'e la halo to'o oras nafatin. Ami foin lalais halo iha komandante munisípiu Viqueque, polísia sira mai hotu, ami ne'e ko'alia, sira atu mai halo di'ak hela, di'ak hela, di'ak to'o oras ne'e ne'e aat la iha nafatin, to'o oras ne'e nafatin. Ami ponte iha mós, ami afeta nafatin ba bee hanesan ne'e nafatin, e ponte la iha mós, sira sobu tiha mós, ami afeta nafatin ba bee boot nafatin hanesan mai sobu komunidade, balada mós lakon, ema sasán mós lakon, uma mós aat hotu, to'o oras nafatin. Iha tempu udan mota ne'e tama to'o komunidade sira-nia uma no lori populasaun nia animál barak. Rekorda katak problema ne'e kestiona mós husi reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, maibé seidauk iha resposta husi governu no to'o agora seidauk rezolve. Ekipa kobertura, GMN.